unduknya. Kéngkén kadén unduké? Bapak saya diajak mrika. Diajak mrika? Ke Madura. Ke Madura. Sampai saya terpaksa sareng mrika. Iya, milu kema. Sampai di Madura, saya disuruh naik haji ke Mekah. Oh. Dapat gelar haji, pulang ke Bali. Pulang ke Bali. Berubah nama. Berubah nama. Menjadi Anak Gung Haji. Kuliah naik haji. Menjadi Anak Gung Haji. Anak Gung Haji. Wah, tiap hari rajin mabakti ke masjid. Oh, to mabakti ke masjid. Saat mabakti masjid, rauh Allah Betara. Saat rajin mabakti ke masjid, rauh Allah Betara. Tapi setia kurenan wai. Setia. Yén wai pules sibuk ngulah-ngulah buyung. Oh, tuh, tuh. Pang sing bungut dengan buyung. Heeh. Ibi duang ya. Iya kan? Dang pules saté jadi bunguté. Begitu? Maksud pang saté karena buyung. Ah, begitu? Salah sangka cicing magerah duur bunguté. Aduh. Pedih basa, tepuk ngadu cicingé. Keplok cicing. Balik ke kepala. Heeh. Gimana jurus mustika? Mustika. Mustika bor. Waduh. Kok kénten dingeh kaseng karya gedé. Aduh, dingeh karya gedé. Dadi tukang hebat. Tukang hebat. Yén tiang hebat, céléng nukut dadi saté dadu. Wih. Mau tugal-tugal. Dan hebat nyén kadén ngejang arak di samping limang botol. Men. Minum. Minum. Ya suud minum arak Prajani sakti. Oh. Bisa madingin taring, ben betén taring kedua. Punya, ada tuh punya. Biasanya tang ja sombong. Sing sombong. Kalih botol minum arak sing kan punya. Kalih botol minum arak. Ya. Sing punya. Sing punya. Botol apa? Minyak angin nih. Bawa punya. Bawa punya. Nyemak ulang. Nomor 350 kayak motor. Wih. Pesu kan di amper ke setaben ke kedang, amper dua tangki ki boyong sik. Begitu? Iya, ngebut kedangin. Heeh. Teko ling dico, kadén ada cicing tarik tamang. Oh. Ngadep jet nih. Ah, benar. Kan palu, buah. Buah. Terjadi tabrak lari. Iya, tabrak lari ini kengkeng. Cicing lain saya buyah di aspal. Sing ngidang rem, gigi kelantang ngerem. Kiu. Pesu api kan di aspal. Wih. Bau lung. Lung. Lima lung. Lima lung. Bais lung. Bais lung. Tapi ada keajaiban. Ada keajaiban. Panak tiangé TK to sing ada kéngkéné bedek. Sing ada kéngkén. Sing. Karena sing kéngkén. Nak sing milu. Ah. Oh, iya. Yang ngoyong jumah kan sing kéngkén. Oh, gitu lantas ngebut. Ngebut. Jalan satu arah bukan tomblok. Oh. Kepung kan Pak polisi. Oh. Seret. Wah, kamu ni melanggar lalu lintas, kata Pak. Polisi. Bapak, dapat menyeh, Pak, milu. Jo lewat nomor saya mai kata Pak. Oh, milu. Kadang ini getok, oh. Nas, eh. Bah bunyi kasar, ya. Ini hebat nih. Cicing kan, yo. Betul, betul. Ini hebat nih. Kamu sudah melanggar. Mana SMC? Mana SMC? Gitu aja. Kok tak boleh kasar-kasar, kata, jangan saya dicece, kata. Sing, maksudnya SMC, kata. Lah. Ada nak mau cece. Yo, banyak apa kang, eh? Ada, Ben. Ada. Sini. Tahu, kan, tahu, kan. Nah. Enak sepengerauh Ida Dané. Ada kéné, ada kéto. Kéwala makejang madasar ban sarada bakti sarining suksma. Iya. Ini sampun siaga. Ayo, terus. Lanjut, Raya Tri Surya. Cih. Puput gula kepanggungan. Oleh Jawa. Om Swastiastu, Assalamualaikum. Orang madung nih. Oh, orang Madokan. Bali Jawa. Bali Jawa. Bapak Nak Agung dari Bali. Bapak Nak Agung dari Bali. Ibu dari Madura. Ibu dari Madura. Nak Agung Bapak. Nak Agung Bapak. Lahir kan di Puri. Lahir di Puri. Puri Raja. Bapak Nak Agung. Bapak Nak Agung. Jawa. Nama saya. Namanya? Anak Agung Abdullah. Anak Agung Abdullah. Keturunan darah biru. Oh. Bukti saya keturunan darah biru. Buktinya? Kemarin di pasar mata saya dipukul belum. Kan darah biru tuh. Ada besar ada anak mata tuh. Kéngkén kata unduknya. Kéngkén kata unduknya. Bapak saya diajak mereka. Diajak mereka. Ke Madura. Ke Madura. Sampai saya terpaksa sareng mereka. Iya, milu ke mau. Sampai di Madura, saya disuruh naik haji ke Mekah. Oh. Tapi setia kurang wae. Setia. Yén waang pules sibuk ulah-ulah buyung. Oh, tuh, tuh, tuh. Pang sing bungut dengan buyung. Heeh. Ibi dua ya. Ini kan. Dang pules saté jadi bungut eh. Begitu? Masuk pang saté kena buyung. Ah, begitu? Salah sangka cicing makerah ke bungut. Aduh. Padahal basah, tepuk lagi cicing. Keplok cicing. Balik ke kepala. Heeh. Gimana jurus mustika? Mustika. Mustika bor. Waduh. Kok kénten dingeh kaseng karya gedé. Aduh, dingeh karya gedé. Dadi tukang hebat. Tukang hebat. Yén tiang hebat, céléng nekut dadi saté dadu. Wih. Mau tugal-tugal. Dan hebat nyén kadéng jangan arak di samping limang botol. Men. Minum. Minum. Ya suud minum arak prajani sakti. Oh. Bisa madingin taring, ben betén taring kedua. Punya, ada tuh punya. Biasanya kan dia sombong. Sing sombong. Kai botol minum arak sing kan punya. Kai botol minum arak. Ya. Sing punya. Sing punya. Botol apa? Minyak angin nih. Bawa punya. Bawa punya. Nyemak ulang. Ngomong 350 kai motor. Wih. Pesu kan di amper ke setaben ke kedang. Hah? Amper dua tangki ke goyang sik. Begitu? Iya, ngebut kedangin. Heeh. Teko ling dico kadén ada cicing tarik tamang. Oh. Ngadep dia nih. Ah, benar. Kan palu buah. Buah. Terjadi tabrak lari. Iya, tabrak lari ini kéngkén. Cicing lain saya muyang di aspal. Sing ngidang rem. Gigi kelantang ngerem. Kiu. Pesu api kan di aspal. Wih. Bau lung. Lung. Lima lung. Lima lung. Bais lung. Bais lung. Tapi ada keajaiban. Ada keajaiban. Panak tiangé TK tu sing ada kéngkén yang bedek. Sing ada kéngkén. Sing. Karena sing kéngkén. Nak sing milu. Ah. Oh iya. Yang ngoyong jumah kan sing kéngkén. Oh, gitu lantas ngebut. Ngebut. Jalan satu arah bukan tomblok. Oh. Kepung kan Pak polisi. Oh. Seret. Oh, kamu ni melanggar lalu lintas, kata Pak. Polisi. Bapak, do Pak menyih, Pak milu. Jo lewat nomor saya main kata Pak. Oh, milu. Kadang ini getok, oh. Nas, eh. Bah bunyi kasar ya. Iki bet nih. Cece itu kan yo. Waduh, iki bet nih. Kamu sudah melanggar. Mana SMC? Mana SMC? Gitu aja. Kok tak boleh kasar-kasar, kata, jangan saya di CC, kata. Sing, maksudnya SIM C, kata. Ada nak mau CC. Yo, banyak apa kang, eh? Ada, Ben. Ada. Tahu kan, tahu kan. Nah. Enak sepengerauh ida dané. Ada kéné, ada kéto. Kéwala makejang madasar ban sarada bakti sarining suksma. Mangda ngadep tur mangda tetamu. Iya. Yening sampun siaga, ayo, durus. Pamimpin Raya Tri Surya. Cih. Sumpun gula kepanggungan. Oleh Jawa. Om Swastiastu, Assalamualaikum. Orang Madok ni. Oh, orang Madok kan? Bali Jawa. Bali Jawa. Bapak Nak Agung dari Bali. Bapak Nak Agung dari Bali. Ibu dari Madura. Ibu dari Madura. Nak Agung Bapak. Nak Agung Bapak. Lahir kan di Puri. Lahir di Puri. Puri Raharja. Bapak Nak Agung. Bapak Nak Agung. Jawa. Nama saya. Namanya? Anak Agung Abdullah. Anak Agung Abdullah. Keturunan darah biru. Oh. Bukti saya keturunan merah biru. Buktinya? Kemarin di pasar mata saya dipukul belum. Kan merah biru tuh. Ada besah adané mata tuh. Kéngkén kanti unduknya. Kéngkén kanti unduknya. Bapak saya diajak mrika. Diajak mrika. Ke Madura. Ke Madura. Sampai saya terpaksa sareng mrika. Iya, milu kema. Sampai di Madura, saya disuruh naik haji ke Mekah. Oh. Dapat gelar haji, pulang ke Bali. Pulang ke Bali. Berubah nama. Berubah nama. Menjadi Anak Gung Haji. Kuliah naik haji. Menjadi Anak Gung Haji. Anak Gung Haji. Wah, tiap hari rajin mabakti ke masjid. Oh, tuh mabakti ke masjid. Saat mabakti masjid, rauh Allah Batara. Saat rajin mabakti ke masjid, rauh Allah Batara. Di Bali Allah itu cara, cara, cara Ida Batara rauh itu. Saya harus segera pulang ke Bali jadi mangku kayangan. Jadi mangku kayangan. Betul. Kayang benar. Kayang jadi sing. Ya. Begitu. Begitu? Kéngkén carané pang énggal sugih. Saya datang ke Bali jadi tukang titik padi. Tukang titik padi. Betul. Benar. Sampai di sawah, manuduk tali 2 meter, mabui 2 bulan. Cih. Manuduk tali 2 meter, mabui 2 bulan. Mabui 2 bulan. Betul. Jadi kéto? Nuduk tali sampi ikut mulih. Iya. Mangkin Ayu Jaya. Awak ngemaling sampi ada tuh. Kéngkén masang togél. Masang togél. Panggil kurang aku satu. Bu, Bu, punya nomor. Pak, saya punya kosong. Kalau begitu, Bapak punya kop satu. Mari mainkan masuk dengan satu. Ini dah cirinya. Ciri. Kalau di Bali itu, kenapa yadnya itu berkesinambungan di jagat Bali? Kenapa? Karena yadnya itu di Bali, semua unsur menjadi utuh. Ada unsur betul yang Jawa. Berputar semuanya. Benar. Yadnya, dalam kita beryadnya, janganlah kau yadnya itu sebagai ajang kontestasi. Do yadnya mau mejor-jor. Bisa ngidang di gedé, kaguan di tengah. Ngidang di gedé, kelung. Nah, yang ngidang di mana tengah, di beté ada madau. Semua utama. Utama. Madasar buat kayun madan. Nah. Las carya. Wénten sinala las carya, sarada bakti, sarining suksma. Ada nama ben kau? Sing ada. Sing ada. Beliau jadi nangkil. Ida Betara Dalem. Nah, gitu, Pak. Beliau nangkil dini, bapa menak. Nggih, leres. Sang saya palaran.